Ndi wabwino Yesu amasamala. Ndi wabwino Yesu amatisunga. Tizapembedza ndikuyamika pa zonse zimene amatichitira. Tizamtamanda ndikumkwezeka pa zonse zimene amati. O, ndi wabwino, ndi wabwino Yesu amasamala. Ndi wabwino Yesu amati sunga. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale mtumiki wanu believer, lero pa 17 March 2026, loto la Farao, subtopic: zabwino sizikhalitsa popanda Mulungu. Believer, kuli mwambi amanena kuti zabwino sizikhalitsa. Tifuna tifukule pamenepa lero. Teni tiwerenge limodzi buku lija la Genesis chapter number 41, verse number 1 mpaka na verse number 8. Mawu apamwamba kunena kuti Joseph amasulira Farao maloto ake, ndikuti alipo awiri. Verse number 1: Ndipo panali zitapita zaka 2 zamphumphu, Farao analota, ndipo taonani, anayima pa nyanja, ndipo taonani, zinatuluka m'nyanja ng'ombe zazikazi zisanu ndi ziwiri zamaonekedwe okoma ndi zonenepa, ndipo zinadya mabango. Ndipo taonani, ng'ombe zazikazi zisanu ndi ziwiri zinatuluka m'nyanjamo pambuyo pawo, zamaonekedwe oyipa ndi zowonda, ndipo zinayima pa ng'ombe zinazo mphepete mwa nyanja. Ndipo ng'ombe zazikazi zamaonekedwe oyipa ndi zowonda zinadya ng'ombe zazikazi zisanu ndi ziwiri zamaonekedwe abwino ndi zonenepazo. Ndipo Farao anauka. Loto number 2, verse 5: Ndipo anagona nalotanso kachiwiri, ndipo taonani, ngala zisanu ndi ziwiri za tirigu zinamera pa mbuwa imodzi, zonenepa ndi zabwino. Ndipo taonani, ngala zisanu ndi ziwiri zowonda zopserera ndi mphepo yakummawa zinamera pambuyo pawo, ndipo ngala zowondazo zinameza ngala zisanu ndi ziwiri zonenepa ndi zodzalazo. Ndipo Farao anauka, ndipo taonani, analota. Vesi yomalizira, namba 8: Ndipo panali mmamawa mtima wace unavutidwa, ndipo anatumiza nayitana amatsenga onse a mu Igupto ndi anzeru onse amomwemo. Ndipo Farao anafotokozera iwo loto lake, koma panalibe mmodzi anakhoza kumasulira iwo kwa Farao. Tipemphere. Atate, mdzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, inu ndi Mulungu wamphamvu, Mulungu amene mukalemba mwalemba, palibe wina amene amafuta, Mulungu amene mumalidabwitsa dziko, Mulungu amene mumalemekeza ana anu, Mulungu wolemekeza mapangano. Tili pamaso panu, tikukufunani kwambiri Jehova. Lero mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani. Ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kuyiwala mwansanga ndi vuto. Kudziko kuno kuli anthu amene sachedwa kuyiwala. Afirika sichedwa kuyiwala. Mwana Mulungu, usamayiwale. Sunali pamenepo, usamayiwale. Kuli anthu ena ku dziko kuno amene adayima nawe, amene adakugwira pa mkono, amene adakuthandiza sukulu yako, sukulu yako wina wake adatenga mbali. Usayiwale. Akhoza kukhala makolo ako, akhoza kukhala abale ako, akhoza kukhala wapadera. Usayiwale pamoyo wanu, believer, pamoyo wanu chilipo china chake, wina wake, wina wake adapangisa mukhale muchimene muli lero. Osayiwala, osayiwala. Tinamona dzulo ife opereka chikho, cupbearer, anayiwala. Kuyiwala, Joseph anachita kumuuza, osati mochita kumzungulira. Pena pache timatha kulankhula kunena kuti adziwa yekha, wamkulu sauzidwa. Koma Joseph sadanene kuti wamkulu sauzidwa, adamuuza poyera: kumene kupita kundikumbukire, ine ndine Muheberi, angondimanga akanganyawa makosanawa, sindidalakwe, ndachita kuchoka kwathuko, ndine Muheberi, ndabwera kuno pa zifukwa zosadziwika. Ndikukupempha, pamene ukubwerera, dzina langa ukayitchule kwa Farao. Pamene ukubwerera, usakadye wekha. Pamene ukubwerera, usakayiwale kuti ndasiya munthu wina kundende wopanda zifukwa amene adandithandiza pamaloto. Koma mkulu uyuyu atapita anayiwala china chilichonse. Ndipo tinaona dzulo ife kumapeto pa vesi, adayiwala china chilichonse, adamuyiwala Josefe, adayiwala china chilichonse. Believer, banja muli nayoyi, pali wina wake adatenga gawo, musamayiwale. Chuma muli nachochi, pali wina wake adakugwirani pa mkono, musamayiwale. Kunja mwapitako, pali wina wake amadagwirani pa mkono, musamayiwale. Ntchito imene muli nayoyi pano, anthu kumakupasani ulemu, pali wina wake amadagwirani pa mkono. PhD degree imene muli nayo leroyi, pali wina wake adakugwirani pa mkono, musamayiwale, osamayiwala. Believer, moyo unowo ndi moyo wodalirana. Mundimva? Moyo unowo ndi moyo wodalirana. Popanda wina kuteko, Mulungu amachita kugwiritsa ntchito wina kuti ufikire pa mkaka wako, kuti udzinena kuti, "Koma Mulungu amene andidabwisa." Believer, tamvera, Mulungu amagwiritsa ntchito wina. Chimene ndingakupempheni, akumbukireni m'mapemphero. Osati mudzapasa dzindalama dzambirimbiri, ayi. Takumbukirani mpemphero, olo kwayimbirako foni ngati nkotheka. Ali moyo, apempherereni, ayimbireni foni, akumbukireni magawo onse amene mungakwanise kuwakumbukira, chifukwa chimene ine ndikuchidziwa, wina wake Mulungu adamtuma kwa inuyo, adamtumanso kwa ine kudzandigwira pa mkono kuti ndifike mu chimene ndili lero. Believer, nkhani njoona. Sindafikira kutumikira pa intaneti, aa. Pali anthu ena adatiphunzitsa timatumikira bwanji pa intaneti. Kuchita kundiphunzitsa, tagwirani apo, tagwirani apo. M'bale amene sinimamuyiwalayi, sinimamuyiwalayi, my spiritual son, "Daddy, tapangani deri, daddy, tapangani deri." Eh? Zimatadi, zimatadi, ndingalalikire bwanji ndekha ndekha? Nditapangani pamenepo, ikangodusa maminitsi mwakuti pangani conclusion, message yafika. Tsiku loyamba zidali zovuta, koma by and by, koma zidatengera wina wake, wina wake. Tili mwadzika mafoni tikugwiritsa ntchito, wina wake. Ambuye adzikudalitsani, Ambuye adzikudalitsani. Ndipo ndimakukumbukirani, ana Mulungu, ndimakukumbukirani. Kuyambira 2016, 2017, 2018 mpaka na 2026, kuli anthu amene Mulungu adadzusa kuti athandizire utumikiwo ufike mu chimene uli lero. Ambuye adzikudalitsani. Ndikukumbukira ine ndipo sindimayiwala. Kunali gulupu imene inakonzedwa yotchedwa kuti Pastor Charlie Vision. Anthu kumeneko adapanga dzinthu mpaka na kugula equipment, magitala, madramu, kumeneko dzimasipika zimene tikugwiritsa ntchito lerolo. Ambuye adzikudalitsani. Gulupu imene idali chaku Cape Town ku, kudali anthu ambiri chaku Cape Town, amene tidayamba limodzi cha mu 2017. Ambuye adzikudalitsani kwambiri. Ena adali chaku ku Pretoria, ena mBlantyre, ku Malawiko. Katimu kamene koko kalipobe. Ena mwa ena basi adathothoka thothoka, komabe alipo. Ndimaupemphererani, Ambuye adzikudalitsani. Ndikukumbukira foni yanga yoyamba, Mulungu adagwiritsa ntchito mayi wina wake, ndipo foni imene idadzanyiwa ndi kuchoka kutumiki ili mchikwama, ndili pa Nthuthumula, mvula ikuti menya. Winanso adadzuka, winanso adadzuka, winanso adadzuka. Haleluya! MaSamsung, maHuawei, kuti mati highway. Ambuye akudalitseni. Wina ochokera ku America, zaka 5 zadusazo, inali foni yanji imeneji? iPhone. Ambuye adzikudalitsani. Haleluya! Mulungu akulitse malire anu, akulitse malire anu. Galimoto imene tikuyendera, wina wacho tigwira pa mkono from America. Ambuye adzikudalitsani. Sindingakuyiwaleni, mapemphero anga sindingakuyiwaleni. Ambuye akudalitseni. Nimafuna believer ulimbikitsike mchimenechi. Ndatchula zingapo za inunso, ndikukamba ndi inuyo. Kadzidali dzochepa, kadzidali dzambiri, tamverani, musamayiwale. Muli bwanji, sons and daughters? Sindidzakuyiwalani. Mayi anga, muli bwanji ku America? Muli bwanji ku UK ya mama? Sindidzakuyiwalani. Muli bwanji madala ku Mpumalanga? Papa, sindidzakuyiwalani. Mudaumba china chake pa moyo wanga. Haleluya, haleluya! Ndiunena ndi wina wake uli mbizinesi yayikulu, koma udayiwala amene adakugwira pamkono. Uli ndi utumiki waukulu, koma udayiwala adakugwira pamkono. Uli ndi banja labwino, koma udayiwala amene adayima nawe. Uwayiwala zonsezo. Ndidzo timanena kuti kuyiwala kwina kulikonse kuli ndi ngozi kutsogolo. Uchedwa kwambiri and zambiri dzonongeka. Samala, usamayiwale, usamayiwale. Opereka chikho adayiwalira chilichonse, and mzimu umene usakugwire mdzina la Yesu. Haleluya! Osayiwala amene mudakwera nawo phiri. Mwana muyamwitsayo, nansuzi muli nayeyo, bambo Chimwala muli nawo, ena ake adapemphera nanu. Musayiwale. Osati kuti mwapase matiliyoni, aa, koma musayiwale, apempherereni, adzikhalabe pa mtima pano. Osamayiwala, apatseni moni, mulankhulane nawo. Osamayiwala. Loleni bwanji ndigawe katundu wa lero. Haleluya! Lero tikunena kuti zabwino. Mundimva, mwana Mulungu? Dziko kunoti kuli zabwino. Zabwino sizikhalitsa popanda Mulungu. Zabwino sizikhalitsa popanda Mulungu, popanda Mulungu. Ndinako kutsimikizika mtima kuti mundivomerezani. Ena mmanena choncho kuti adali adali, zidapita, zidapita. Mulungu akasowa, Mulungu akatalikira pa zabwino zako, sizikhalitsa. Amatero mwambi, zabwino sizikhalitsa. Amanena choncho mwambiwo. Abwino ku dziko kuno sakhalitsa, amangopitilira. Abwino sakhalitsa, amangopitilira. Zabwino sizikhalitsa, zimangopitirira. Ndimafuna ndikulimbikitseni, ndi Mulungu zimakhalitsa, ndi Mulungu zimapitirira, ndi Mulungu zimachezabe, ndi Mulungu. Ndikuti ndi Mulungu, ndi Yawe, ndi Yawe amene timpembedza, zimakhalitsa zabwino. Ine ndi mboni. Koma Mulungu akasowapo, Mulungu akasowapo, passage imene tawerenga, mwana Mulungu, pali maloto awiri. Olotawo ndi amfumu a Farao, alota ndi a president Farao. Maloto alota munthu wamkulu atadzuka adavutika, atadzuka zidamsautsa. Munthu wamkulu alota maloto adalidere. Baibulo ikunena kuti madalawa mkulota kwawo adaona atayima mbalimbali mwa nyanja, atayima mbali mwa nyanja munthu wamkulu. Akuti adaona ng'ombe zazikazi 7 zikuchoka mu mtsinje umenewu wa Nailo. Baibulo ikunena kuti ng'ombe zazikazizi zidali zonenepa, zamaonekedwe abwino, ng'ombe zathanzi, ng'ombe zokongola 7. Malemba anena kuti amfumu ali chipenyere adaonanso ng'ombe zina 7 zikuchoka mtsinje omwewo, zikuchoka mnyanja momwemo, koma ng'ombe izizi maonekedwe ake adali osiyana ndi ng'ombe zoyamba. Baibulo ikunena kuti ng'ombe izizi zidali zoyipa, ng'ombe izizi zidali zowonda, ng'ombe izizi zidalibe maonekedwe abwino, ng'ombe zonyansa zidachoka mu nyanja momwemo. Akuyang'anitsitsa Farao, akuzipenya ng'ombe zija, ndikuti ng'ombezo zakwana zinga? Zakwana 14. Haleluya, haleluya! Baibulo ikunena kuti ng'ombe zoyipa, ng'ombe zonyansa, ng'ombe zamaonekedwe oyipa, ng'ombe zowonda, malemba anena kuti adadya ng'ombe zonenepa. Ng'ombe zowondazi zidadya ng'ombe zonenepa, kuzidya ng'ombe zonse 7. Nanga si zowonda zidalipo 7, zonenepanso 7, ndiye kuti iliyonse idadya inzake. Baibulo nati ngakhale ng'ombe zowondazo zidadya zonenepazo, ng'ombe zowondazo sizidanenepe. Believer, pali mawu apa. Ngakhale zowondazo zidadya zonenepa, koma ng'ombe zowondazo sizidanenepe. Koma zimene zidadyedwa nzabwinozo. Sizikhalitsa zabwino, sizikhalitsa zokongola, sizikhalitsa zamaonekedwe abwino, sizikhalitsa, sizikhalitsa. Zimene zidadyedwa nzokongola, zimene zidasowa nzabwinozo, zimene zidapita nzamaonekedwe abwino, zowonda zimene zidakhala. Mwana Mulungu, sizikhalitsa zabwino, sizikhalitsa. Natero makolo, sizikhalitsa. Pali mwambi wonena choncho, sizikhalitsa zabwino. Abwino kudziko kuno sakhalitsa. Ndikunena ndi ena mundivomereza kuti abusa, nzonadi, kumtundu kwathu kudali brother wathu wabwino kwambiri, koma sadakhalitsa, adapitilira. Ena adamchita chipongwe, ena adammeza, ena adamthawitsa. Sakhalitsa bwino, sakhalitsa bwino, sizikhalitsa zabwinozo. Chilimbikitso changa, ndi Mulungu zimakhala zinthuzi, ndi Mulungu zimapitilira zinthuzi, ndi Mulungu, ndi Mulungu zimakhalitsa zinthuzi. Koma Mulungu akasowa, chabwino chako, Mulungu akasowa, chabwino chako chimapitilira. Maloto akupitilira chiwiri. Mkuluja adadzuka, atadzuka adagonanso president Farao. Atagonanso president Farao, adaona ngala 7 za tirigu zinamera. Pa mpata umodzi, ali pa mbuwa limodzi, pa phwando limodzi, ngala 7, koma tizooneka bwino, zonenepa, zokhala zobala, zochitika zochitisa kaso. Akuyang'anitsitsa mkuluja, atadaonanso ngala zina za tirigu 7 zameranso, koma zinazo zidali zowonda, zamaonekedwenso oyipa, koma zidameranso. Pasanakhalisa kuti ngala izizi zoyipazi zidamezanso ngala zonenepaso, zidasalanso ni ngala zoyipa zijatu, zowauka ndi mphepo yakummawa. Believer, ngala za tirigu koma zopyerera, ngala za tirigu zowauka ndi dzuwa, zinakadya, zinameza ngala zabwino, ngala zokongola, mpaka na zonse phiti. Sizikhalitsa zabwino, sizikhalitsa zabwino opanda Yawe, sizikhalitsa zabwino, sizimakhalitsa zabwino kudziko kuno ngati Mulungu palibe pamalo. Sizimakhalitsa, sizi ng'ombe zonenepa zapita, sizi ngala zabwino zapita, zasaladzo nzoyipa. Ndikunena ndi angati kumtundu kwanu? Believer, apa pali matanthauzo ochuluka. Loleni Jehova tikambirane mbali imene. Ndikunena ndi angati kumtundu kwanu ngala zanu zonenepa zidapita, zimene zasala dzilombo? Ndikunena ndi angati kuntchito kwanu zonenepa zabwino zidapita, zimene zayikidwa pamwamba lero dzilombo? Abwino sakhalitsa pamalo. Ndikunena ndi angati kuntchito? Ndikunena ndi angati ku kampani? Ndikunena ndi angati mboma? Ndikunena ndi angati mu ofesi? Ndikunena ndi angati ku mtundu? Ndikunena ndi angati ku ministry? Haleluya! Kodi zabwino zanu zilipobe kapena zamezedwa nzoyipa? Zamezedwa nzoyipa. Ena udandaula, ena udandaula, akadakhala bwana omwe aja, akadakhala bwana omwe aja. Tamvetsera, popanda Mulungu zabwino sizimakhalitsa. Popanda Mulungu zabwino sizimakhalitsa. Apita amene muzunzikadi, muzunzikadi. Haleluya! Mundivomerezana Mulungu, anthu ena amene adatsogola ku ulemerero, akadati imfa imachita kufunsa kuti kumtundu kuti tenge ndani, ana Mulungu amene aja sakadapita, akadapita ndi wina kumtundu kwanu. Funso anga ndifunsenso dere inuyo, ndikukamba ndi inuyo panokha, inuyo kumtundu kwanu kuja ndinu munthu oti anthu akamanena kuti amene akhalitse ngwabwino, kunena inuyo, kapena akhoza kuvomereza kudzusa wina kuti uyu adzuke apite ndi uyu, koma kunena inuyo kutchalitchi kwanu kuja, ndikukamba ndi inuyo. Ena mwaperekeza, mwayalira nkhata, mwalalikira pa maliro awo. Kodi amene adamwalira aja ndi inuyo, atati kuti Mulungu akufunsa, koma ndifunso ovutatu, ndifunso ovutatu, ku ministry yanu, kodi anthu anganene kuti inuyo mukhalebe kapena mupite? Ndinu wabwino inu. Mudzapali anthu ena pamalo mukutengedwa ngati ng'ombe zowonda, mudadya zabwino, ndinu mulowa malo koma woyipa kwambiri. Message yitu ibayayi. Believer, pali anthu ena pano kumtunduko amachita kunena kuti bolani blaza uja akadakhala moyo, akadapita ndi blaza uyuyu. Pali anthu ena ndithu kumtundu kwanu amanena kuti chemwali uyuyu akadapita ndi yeyi, bola malemu aja akadadzuka, chifukwa chakuipa. Ndinu ngala yowonda, ngala yozunza, ng'ombe yopanda maonekedwe. Zabwino zapita, ena kuntunda kukudandaulani. Haleluya! Popanda Yawe zabwino sizikhalitsa, sizikhalitsa, sizikhalitsa. Ena ulira, ena ulira, headmaster amene atumizira, atumizira ngala yowonda. Zabwino zidachosedwapo, zabwino, zabwino palibe. Ena ulira, zoni yathu peya, amene tili naye peya, amene atumizidwa peya. Ndi ukambatu mkulu wa zamaphunziro amayendera mazoni. Ena anena kuti iyi ndi ngala inde, koma ngala yake yopanda maonekedwe. Bolani akadakhala aja oyamba aja. Ndinu, ndinu, ndinu ngala ya mtundu wanji? Zabwino sizikhalitsa. Apita, apita. Muli bwanja, bishop? Anthu amanena ameni ndinu, anthu amanena ameni ndinu. Ndifunsotu iyi ikhoza pweteka lero. Anthu akumanena ameni ndinu, kapena amafana kuti zimene dzasaladzo ni ng'ombe zowonda zimene dzadya dzonenepa? Zovuta idzi pagulupu pano. Ndili ndi funso ineyo kwa inuyo: ndinu ng'ombe zabwino zija zonenepa zamaonekedwe abwino, kapena ndinu ng'ombe zowonda zimene mudya zabwino koma osasintha? Kudya chonenepa koma kukhalabe wowonda, kudya chonenepa koma maonekedwe osasintha, kudya chonenepa koma kukhalabe chimodzimodzi, kudya chonenepa koma zinthu osayenda. Haleluya! Sizimakhalitsa zabwino, sizimakhalitsa. Lero tunena kuti topic ya lero, popanda Mulungu sizimakhalitsa. Ndimafuna ndilize khwerere ku dziko. Amama, ulemerero umene muli nawo pa banja lanu, zabwino zimene muli nazo pa banja lanu, popanda Mulungu bwino umenewo mudzaulira. Pempho langa njonena kuti mgwireni Mulungu amene apangisa amuna anu kumakukondani, mgwireni Mulungu amene apangisa banja lanu kukhala ya mtendere. Koma mukanchosapo Mulungu sizimakhalitsa. Mawa mudzalira, amuna angawa asintha, amuna angawa sadali choncho. Tamvera, popanda Mulungu zabwino sizikhalitsa, sizikhalitsa, sizikhalitsa. Ndinene ndinu ma intercessor, ndinene ndinu opemphera, pempherani kuti ubwino umene uli pa ministry yanu ukhalitse, Mulungu akhalebe pa ministry yanu, Mulungu akhalebe pa mpingo panu. Koma ngati Jehova sakhalapo, mtendere mmene zinthu zikuyendera bwinomu, Jehova akangochoka ndiye zidzakhala ngati kuti dzonda dzadya dzonenepa. Anthu mawa adzanena kuti chidali chabwino chimpingo chikale. Why? Zabwino sizimakhalitsa. Koma Jehova akakhalabe pa ministry yanu, ubwino umene udzapitirirabe, misonkhano idzapitirirabe, kukondana kudzapitirirabe, mtendere udzapitirirabe, ana masiye mudzasamalabe, nkhalamba mudzasamalabe, ma evangelism adzachitikabe, ma revival adzachitikabe. Zabwino zimapitirirabe pamalo ngati Mulungu ali pamalopo. Mukampitikitsa Mulungu, mwapitikitsa zabwino. Mukapitikisa Mulungu pamalo, mwapitikisa zabwino. Mukapitikisa Yawe pamalo, ndiye kuti mukuyitanitsa zowawa. Mukapitikisa Mulungu pa bizinesi, tamverani inu a bizinesi, bizinesi imakhalabe yabwino ngati Mulungu alipo. Koma mukanchosa Mulungu nkuyamba kuyikapo zitumwa, tamvera, ndiye kuti ndi ngala zowonda zameza zabwino. Eni zotsatira zake anthu adzanena kuti adali mponda matiki koma panopa ndikapuntha buwe. Why? Zabwino sizikhalitsa popanda Mulungu, popanda Mulungu. Ena adapenga, adanchosa Mulungu chifukwa cha zitumwa. Ena ngamisala pano, adanchosa Mulungu chifukwa cha zitumwa. Ena, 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 ena kukulukutika, akulira, akuchakachika, adanchosa Mulungu. Popanda Mulungu zabwino sizikhalitsa, sizikhalitsa zabwino. Tiphunzira ife pamaloto a Farao. Adaona ng'ombe zabwino, koma sizidakhalitse, zidadyedwa ni ng'ombe zoyipa. Maloto watu tanthauzo lake tiyiona mmawa. Tumvana na Mulungu, chifukwa mmene Farao adaoneramo zimatanthauza kuti muli zaka 7 zimene Egypt ikhala nzakudya zochuluka, komano zaka zina 7 zikubwera zimene zidzakhala zaka zowonda, ng'ombe zoyipa zija, chifukwa zaka 7 zo zidzameza zaka 7 za nkhurozi, zaka 7 za ufuluzi. Akuti anthu sadzakumbukiranso kuti adali ndi chakudya 7 years. Anthu adzamba gona njala, kulukutika, kufa kopsa, chifukwa cha njalayo. Ndiye kuti pakhala zaka 7 zosangalala, zamadyerero, zakuvala bwino, zakumanga nekitayo, zoyendera pamodzi ngati banja. Koma 7 years zikatha, padzabwera zaka zina 7 zowawa, zopweteka. Koma Jehova atavumbulutsa ichi mwa Josefe, zabwinozo zidapitilira, moti Ijipiti zowawa zosadazione, zoyipa zosadazione, chifukwa Jehova adali mdziko la Ijipiti. Ndi Jehova pamalo, zabwino zimapitilira. Ndi Jehova pamalo, zabwino sizimatha. Ndi Jehova pamalo, njala siumbudza. Ndi Jehova pamalo, zadidi zimapitabe chitsogolo. Titonse mwana Mulungu, moti dziko la Ijipiti njalayo sinakhudzidwe, chifukwa Mulungu adali pakati pawo. Maiko onse njala idawumbudza, kuphatikiza ku Israeli. Njala idawumbudza kopsa. Mawa tidzaona za zimenezi. Njala idazunza kopsa. Haleluya! Lero ndiunena kuti munkakamire Mulungu kuti zabwino zanu zisathe. Ine sindikudziwa kuti muli mchabwino chanji. Ena chabwino chanu ndi ntchito, ena chabwino chanu ndi banja, ena chabwino chanu ndi utumiki, ena chabwino chanu ndi bizinesi, ena mumapanga zaulimi, ena chabwino chanu chimene chocho, chimene chocho chikhalitse. Koma kuti chikhalitse, Mulungu apezeke pamenepo. Koma minus Jesus sizimakhalitsa. Nchifukwa chache ena pano ali ndi mbiri, adali akuti amapanga zakuti, pano adatambalala. Adali pa banja, koma muna adathawa. Adali mbanja labwino, koma pano ndi banja lovuta. Zidatha bwanji zabwinozo? Mulungu adachoka pamalo. Adali atumiki wotchuka, adali ndi anthu otsatira ambiri, adali ndi mdzodzo. Lero bwanji zidatha? Mulungu adachoka. Mulungu akachoka pamalo, zabwino sizikhalitsa. Mulungu akachoka, zabwino sizikhalitsa. Akachokapo Yawe, akachokapo Yawe, ubwino wonse, ubwino wonse umatha, ubwino wonse umasamuka, ubwino wonse umapita. Ndimati ndikuchenjezeni, mkakamireni Mulungu kuti zabwino zanu zikhalitse mpaka na kalekale. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mdzina la Yesu, mwana wanu uyu akulira. Zabwino zake zidapita, zabwino zake zidatha, zabwino zake zidamezedwa ndi nkala zowonda, zabwino zake zidadyedwa ndi ng'ombe zowonda. Atate, Mulungu wabwino amene mumachita, amene mumabwezeresa, wina nduyo ali pabwino kwambiri. Ndikupemphera, Ambuye, kuti musachoke pa iye pamene iye akusala kudya nkupemphera. Mukhale nayebe kuti bizinesi yake ipitilire, mukhale nayebe kuti utumiki wake upitilire, mukhale nayebe kuti banja lake ipitilire, mukhale nayebe Jehova kuti ntchito, mukhale naye, mukhale naye kuti zabwino zimene akuyendamo zipitilire mpaka na mamawa, mpaka na muyaya. Muchite zimene si Mulungu polemekeza dzina lanu, mwa Yesu Khristu Mfumu. Ana Mulungu tonse tiyankhe kuti amen and amen.